Ongkhorwi phaidi ta. Thani, ongkhorwi phaidi, ongkhorwi phaidi. Ongkhorwi phaidi thani. Judi no ongkhorwi phaikhe chini Maharani bo ongkhorwi phaikha kokni kok. Ongkhorwi phaikha hwnkhe BJP yakarwi rw. Ang 1 second nanglai, 1 second. Tabuk yakar, tabukno yakarnai hai se. Tabukno yakarwi phainai hai se. Kubu kubuino hani bagwino khaio, hani bagwino salainai. 1 second nangla khaise, 1 second. Babare, somoi nangnai, jora nangnai hwno. Kaham kok no ble somoi nai ble jora nai, khaidi ta, norok khaidi ta. Tamo, boro bo khaidi, bo bo khaidi. Gonotontro hao jotono jotoni no odhikar tongo. Khaidi ta, khainani samung, khainani rwdi ta. Sanwi se sabo bisi kaham khainani, tamo wngwi nijra nijra ba kok sil chalai ulta walai lai tongo. No sanmung khe sa sanliya, sa sansi sala, sa sansi. Sanma nukliya ble, ang kha khamkha ble, sanma nukliya, sanliya pogwi thangkha. Kwrwi kha ble Greater Tipraland. Ha ulta wng thang hwnwi Greater Tipraland mannai hai da. Tipraland ADC area no twi je manani tongmani abo possibility tongo taisa Greater Tipraland ni sai. Ang nije question saikha ble kwbangma EM MLA rokno. Kaman sankha hwnkhe kaman maya, silai phano manano bla. Aboni bagwi sano hwnwi sao. Are hwnkha hwnkhe ba Tipraland no sanlai mankha ble pal baksa khe. O ma khe Agartala ni borok rok khe bahai wng sina sa, Bubagra ni o Rajbari rok khe bahai wng na sa. Uansukna se rwngya, thinking se kwrwi hwnkhe tang hai sa. Abo khe ang saichung uansukma bai wng tong wng ba. Sititi se siya. Bai kele siya, sititi siya wng sina ba. Tangwi go sidi ha no bebak ha tongmano ri ri ang sa. Baba re, asa kotor kotor kok kaham kok. Borok no muisungo kagos, kagos lapsani bwswk dam. Ain, constitution tong ble, oro ani bwkha muchungma bai wngya, nini bwkha muchungma bai wngya le. Ekta songbidan tong ble, songbidan Bharat borsho o chwng hapkha, songbidan no law, constitution no twi no je choli tongmani, abo hai khe nung nai ble. Haino nwng muchungma bai simi wngya ble, ang muchungma bai simi wngya le. Ang belai kheno kha khamo chini borok rokno. Chwng nijra nijra sak bai sak haino kok ber laiyawi, kok sa laiyawi. Kwchang kwchang je leader samung khai tongnai, borokno naikol di, naichom di. Kubui da khai tong tongya, ar tongya hwnkha hwnkhe swngdi. Buino tamo dus rwba? Haino dus ri khe paithang hai diba? Tamo fault tong, abono to naitugwi karina nangnai ble. Hai ko ta abo tei hamliya hai se. Hai khe no tor kwchawi thang sinai ta. Abono ani je puilani questions to muitu ma rwkhana. Norok rwchapmung mwsamung. Swinai swikwrwng rokno sonman borom ta borom. Aro rang puisa rwna nango haiya. Borom kisa rwjak kheno borok khusi wngo, chwng khusi wngo hai se. Chwng naiya le aswk. Hamjakmung ni je borom, swinai rok, mwsanai, rwchapnai, je composition khainai, ha, film khainai, borok da man, salaio jater jat kok. Are agini 5 bosor sana ang tamo sana muchung apar masao. Agini 5 bosoro, agini 5 bosoro chini go, Sir Radha Charan, mano Gada Charan hwnlaio, hai slaio. Are je tangmani tangklai thangkha tabo ADC o je market tongo, park tongo, multi complex tongo, aro film Kokborok rwchapnai mwsanai rokni bai kaisa je go slam, slammani multi complex paisuk malangliya. Aborok tamo wngkha? Tipra Motha phai tamo wngkha hwno. A jorao rwchapnai, mwsanai, actor, are sini takhuk Komol Koloi, bo se koita film khaikha? Koita film khaikha proman tong le ADC o? Koita film khaikha naidi. Sorot Chongrok, director wngwi koita film khaikha? Tub khna ble, lakh lakh rang rohor khna ble nwng bongno. Chini Tripura hasteni artist rokno norok bwswk rang rwkha? Bahai khe develop wng mannai sala artist rok, bahai khe develop wng mannai? Bahai khe develop wngnai sadi? 5 bosore ek salsa, salsa se ringjakya, bahai khe develop wngnai? O artist rokni bwkha bahai wngnai hwno. Bwswk rw, bwswk ma maikha bongno? Buino khe nwng rohorwi mano 50 lakh, 30 lakh, 35 lakh, nini artist rokno khe 5000. Rwdi ta, Manik sono rwdi ta, Rumi sono rwdi, Parmita sono rwdi, Swrang sono rwdi. Ang ta rwdi hinyale, rwdi bongno ba 1 lakh, 2 lakh phan rwdi ta, at least mwsang dro. Haikhe borok bahai khe hamsai manasa. chini Kokborok ni bagwi aswk choba khai tongo, nini dopha ni bagwi, thansa ni bagwi rwchabwi tongo, tangwi riya ba ano rwdi hinwi samani kok ya, ani artist no rwdi, hamsa rwdi, hai khe se develop wngna ble. Norok khe uansukna rwngya hai da, norokni bwkha tongkhe kintu khlai mano. Kubun kubun ni jaga o khe swbai tongmasa. Ang bumung sana thangya, reporter wngwi ang niji mokol bai le nukya phiya ba recording tongo, recording bui samani, recording rok tongo. Chini borok aswk, borok aswk wngwi thangkha, kwbangma borok rok sao, politician rok kwbangma borok no sao, tam tam rok ni hamya kok. Abo sakha khe chale chayano. Jai hok tobo kok thaisa ma sajinai kha. Aswk chini borok rok baksa baksa borok aswk khe rang gwnang thangkha, crorepati bangkha. Kaisa full file thaisa 12 lakh takani lakti nwngnai tongo. Aswk wngkha, hwnkhe bwswk corruption wng tongkha uansuk naidi. O rang no, adiyasa no 12 lakh taka khibiyaui, ani kunu demand, rang puisa ni bagwi, pod ni bagwi ang BJP thangya. Borok ano rin hoya, ang khud thango hai se. Ang khud thango, ang khud hamjagwi thangwi, ang saisung hamjagwi no ang thango, kebo ano ring hoya. Ta hwnkha hwnkhe kha baksa hwnkhe se chwng teibo mannai ble. Bono sao, "Are, ang le thasa thangya ko, party khe se khlaiya ko. Roman script riya khe, buko boro, boro, bono rwdi, boro hai khe sandi. Are, rwnai sabo, wngko tamo, wngko Tipraland, Greater, are, sorry, Greater Tipraland sanliya, Greater Tipraland manliya." Abo ang da, ang simne sai tongo. Kwbangma hajar hajar borok tabuk lukurok sai tong ble, nukliya ble. Nura nuksiba, puila jati, puila party. Bah, bwswk kaham kok. Aboni pore tamo phaikha, twrwk twrwk do, jespa wngkha, hani bagwi, dophani bagwi. Last fight phaikha, no compromise phaikha. Last o tamo wngkha, constitution solution phaikha. Aboni pore khe tamo wngkha, tabuk last o chini Tiprasa Accords eba khe ba tripakhik je chukti wngmani, abo tabuk rwjakya kho, BJP rok bai rwjakya, BJP rok no dus. BJP rok bai tangwi rwjakya, abo ta ang saimaya ble, ano bo tangwi chajakya ang hwno. Ang aro masa thangma bai no abo kasujagwi thangkha hai da. Tabuk bo BJP bai no alliance tong ble. Tangwi rwjakya, 3 mas ni bisingo no rwna kok, 6 mas ni bagwi bisingo no rwjakna kok, 2 bosor ni bisingo no rwjakna kok hinwi samani. Tangwi rwjakya, abo ang bai khe saimana ba. Oro nichoi ekta technical fault tongo, bisingo kwbangma majra tongo. Jodi no majra kwrwi, technical fault kwrwi, majra kwrwi hwnkha hwnkhe tangwi nwng tabuk kwthai tong ba? Tangwi kwthai tong, mokol bai nugwi tong ble. Chini ADC sorkar 5 bosor le kakhana ble, tabuk election wngna nai tongo. Rang maya pho, rang maya pho, nwng sai maya da, nwng educated no bla, nwng ADC o rang bwswk rohorjak nwng sai maya da? Baba re, sai mano, sai manya hiye. Rang to burung burung jeswk kwbangma, jeswk sansak aswk to maya. Kintu je manmani, je phaimani, abo le thike khe khlaijak sa. ADC ni simi to rang phaiya ble, rajyo sorkar ni bo alada samung rok phai ble. Abo norok no sikuk hai si, chwng o lama o himya chwng siya. Phiya ba mokol bai le nuk ble, ADC gana o, ADC gana o kwbangma chini warriors rok no nuk ble. Baksa baksa tabuk kamchwlwi swlai tei, kamchwlwi swlai tei gari kwtal kwtal kai tongo chwrai tongkorok. Ba develop wngkha, bo kaham kok se. Ang abo hamjakya wngya le joliya ble, kaham kok se. Rwngkha, baksa baksa le rwngkha. ADC o rang ni watwi wanai phu, ang bo nasingwi tong ble, buko, nasingwi tong ble. Ani Tiprasa rok hasugo kamini borok rok satokjagwi tongmani, twi ma nwngya, mai ma chaya, masing jora o ri sum kwrwi. Baknani puila sabo, puila starting sabo baksala, tabuk bosor bosor brum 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 wngwi bago. Khub kaham kok hai se. Puila baknani bagwi sanai sabo. Uansukmung rwnai ang o Father PJ, ang muitu mano. Father PJ song Mina song rok Christian Christmas ni jora o hwnkhe borok bai waisa ang ma bagwi kha. Abono nugwi Komol Koloi no sawi kok Tripura ni jora kwtal khululai drop. Aphuru Komol Koloi no sawi se omtwi thumnani thum rwui o koi rang puisa thumui o koi ri chum kwcham thumui o koi bagwi. Abono nugwi Buikhe o rajniti se khaina nai khna bla hai se khna baksa baksa khe oino NGO rok bo chenglaikha. Ang hwnwi tong belai kaham kok se. Chubai mamani belai kaham kok se. Chuba thung, khoksa khoknwi phano chuba thung. Borokno chubamani ko tabuk rwlai tong ble, abono twi no tabuk komol baklaio, hai baklaio, politics kaham kok. Hai kheno to swlaijak ble, somaj hai kheno to swlaijak ble. Nini khoksa tongmano nwng bagwi charwi mankha hwnkhe, abo ba kaham kok se ble. Aro bo baksa baksa hingsa nangjaklaimani, o TV o nukjakna bagwi, saimanani bagwi, bwskang bwskang phai lecture rwphaio hwnwi baksa bengai laino bengai laio. Borok khoroksa pot kaisa, sasini sawi sabaiya. O samung kaham da hamya, o borok chubamung ma da mankha maya, abono se naidi. Bahai khe revolution phaiba, waisa mai dahai kotorma khe phaiba, twrwk twrwk se phai ble. Twrwk twrwk kheno phai ble. Saisungni phan bai to kun phan wngya. Palni phan hwnkha khe to juda. Slai rio. Bebakno slai ri mano. Emotional bai simi no joto jagao chukya. Chwng emotional bai no kwbangma chwng 2000 o bo jora kaisa o IPFT no nukha, bai thangmani nukha. Chini Sir Debrata songno koni jora o nukha. Ha? Tamo wnglaikha. Tabuk Tipra Mothano bo chwng nugwi tongo mokol bwskango. Sabo bahai bomtwi nugwi tongo. Chwng khe ang khe majra mang berjago do, a dina ano kulkha. O ma apon kul saka. Ang je frustration, ang je frustration, o dara maida masai tong, tamo nini wansukmung tamo, nogo sok sok asugwi, tamo khlai tong nwng. Suda swngkha waisa phano. Kuno problem rok da tong, abo swngwi tong mamle, se swngkha amo hai to kuno swngya. Sudu kulnani ba sama bai sibi tongya ble. Borok muniso je borok samung khaina muchungnai, samung khainai bo nogo saichung wansukmang tongkhe tamung saida man. Frustration wngo. Frustration wngwi tamung saida man. Last o baksa khe suicide khaio. Baksa stroke manjago. Chinta nangwi ruk suk wngo. Aboni bagwino somajo somajni borok bai tongnani nango. Ang le sabo bai tongnai sala? Ang sabo bai tongnai? O ma, ang media ni samung phano khaisino. Media ni samung phano khaisino hwnwi thangmani. Tamo wngkha media? Ang wansukha media ni bisingtwi revolution tubui mano. Media ni bisingtwi srapsa ni bisingo Tiprasa ni wansukmungno slai mano. Challenge saisi, slai mano, kaham kok. Ang bo wansukmani. Ang joto media ni YouTuber khainai rok, nai rok bai ang malai brum brum meeting o ba ko sao chwng thansa wngna nango. Kubui kokno sadi, kubui kokno salaina nangnai, khlaina nangnai, chwng thansa wngna nangnai. Thansa wnglaiya, kwthalaiya, ang tam khaina ba? Kemno khe bulai ko sawi kutugwi mano haida? Mano manba, jotono jani juda personal, je mansak chesta khaio. O Khumulwng Press Club, bini tola ang tongya, tangai ang tongna sa, aro Ranjit. Are baba re, media o sudui se kok banglaisio. Ano khe tamo, ano nungma se indirectly ba bai sa ani bung bui khe Facebook rogo, ogo rogo, ani sotru. Are boba rwchapnai borok sela se bo borok bahai khe media o phai. Orchestra khai bo rang mano, media phai bo lakh lakh rang manani bagwi phaio. Are baba re, norok lakh lakh rang na mani tongba? Norok khorokbwswk lakh lakh rang mani tongsa media khai? O norok neta montri rok yago rok rang nao. Aro bahai no ano bonchito lachi, lachi ble ang lachi ble. Norok bo EM ni thini bo MLA ni thini rang nawi tong abo ang se swngkha. Kuno MLA, kuno MDC, kuno kebo rwrwkha sadi. Kemni thini ang nakha, khoksa rw nakha, sada sankha, thada thangkha. Ang aswk thabo thangya, tobe koyekta jaga ang thangkha. Ang bumung sana thangya, ang sa sanba, ang na naba, ang to naya. YouTuber rokni bagwi sudu wngko TV channel o wngko tamo hwnai sudu wngko Kok Tripura, Khorang TV, Srang Sati. Borok sibi royalty man tongo, advertise man tongo government ni. Ge YouTuber rok khe maya, YouTuber rok bagwi bo kisa mana nangnai. Chwng belai khatungjak hai se ADC sorkar chwngno kisa chubawano khlaiano hwnwi no chwng waisa lama bo asukha. Aro convener sabo Goger Gok angno. Angno convener. Tippani ang a jorao president. 3 bosor hisaibo kwbang ang president wngwi tongkha. Angno convener wngwi bachakha salsa sini tabuk sini sir EM song, CM song, CM song aro chwng ma thangkha. Je chwngno bo kisa misa chini YouTuber rokno bo sujog subida rwdi, jehetu ADC sorkar, chini sorkar, chini Tiprasani sorkar, chini Tiprasani bagwi aswk machaya manwi yangwi tongbaio, borokno bo kisa chubadi. He? Abo chwng chini dabi ta. Aro thung riya thung abo to sanwi no man ble. Jephuru advertisement rwo, advertisement nalaio. Aphuru hwnkha khe to tong ani bumung to tong sala, ang na nakha sala. Daila norok list daila. Nai de. Bebak jaga no bwkha o kha khamu. A dino tam sa sa de man. CM bo tongo, chini Tata Mohan sir song tongo, EM rok tongo. Komol hwnkhe ano nugwi, chini Komol EM ano nugwi. Tamsa dara nwng oro buini uklogo. Tei tamo le khaina bo, tabuk chakiri koko, apor bengaio chakiri koko. Media ni samung mane social work phano khaino ta. Lasio hai se. Montri rokni bwskango hai rogo thangwi yagwi nai photo tisai tongwi nai hai khai tongnai mwchangya, ang bo muchungya. Hai phano try khai naio ta. Khlai nai bo ta. Ekta time, borokni time samungni time to par khaina nangnai ble. Muchungo. Kebni kwbangma bororokni kwbangmani no journalist. Journalist khaijak yangwi mano. Kintu ang bo o Bina songrok bai baksa, o Kosong bai baksa ang bo journalist khaijak. 2009 o. Graduation khaiwi chakri maya onek bosor tongwi. Chwng haino rwchapmung mwsamung bai simi no tongwi tongkha. Aboni yagulo olo graduation khlaimani yagulo olo se ang tei se MA rok khlaio. Aphuru no ang journalist bo khaio. Ani khub favorite, jehetu kisa misa rwchapmung rok swijao, uansugo. Kerang kothoma rok swinani try khaio. Phiyaba jora maya ni bagwi aborok publish rok khai maya kho. Ha dophani kok, kubui kok rok. Abo onek rang puisa rok bo nango, abo time bo nango. Hwnkhe amorok muchungo. Hwnkhe sob somoi nogo mamang achuk tong hwnkhe tamo wngna ba. Nogo to sob somoi achuk tong maya bwle. Hwnkhe ang kemno jolimani samani koiya. Hwnkhe bwswk, bwswk a jagao bo haino thansa kwrwi chwng. Ang thansa khainani, revolution tumnani, chini ha dopha hamchanani tang muchung yangna hwno. Ang bwswk tongthogwi tong sai da man, ang nasingjak. Bubagra sao, ऐसे एक आदमी को भेजेंगे जो त्रिपुरा के बारे में, लाइबुमा के बारे में, इकोनॉमिक्स के बारे में, कल्चर के बारे में सब कुछ जो जानता है। Sabjani no chini Tripura hao tongma hai borok. Sabjani toda tong, toda tong, toda tong, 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 भेज रहा हूँ, भेज रहा हूँ। Chwng to media rogo tongwi, oh, khatung khaja. Bumung saliya, khoroksano khe ang khe uansugwi tongmani ta, bo tangno hwnwi ta, intelligent no chwrai. Phiyaba paithago khe nukha, chini Maharani no rwkha. Belai kaham kok, kok kwrwi, sai manthung, manthung, aboni kuno aboti kwrwi, kuno khainani kwrwi bwle. Tabo BJP habwi no khlai tong. Delhi khoroksa borok bai bo Delhi hela hile rwi, mane bhumikoma phaima hai da khairi da mano saimaya, nasingjak hai se, tamjani sano abo to saimaya. Bo se wngkha BJP o khai tong kha, ang hai sikonsa borok BJP thangmani norok tangwi sajak ya kha, ang kunu buji maliya hai se. Baba re, ang Maharani tola o thangwi kisa samung khai ta, nai nai ta, tamo kha ba experience nang ble borokni jibono. Tamoni aswk norok sajak yang kha ba, kok kwrwi abo norokni personal bepar, hai phano norokni kok nang ma phirok hai se. Khlaiyawi no khlaio hwnjak kha hwnkhe, chayawi no chao hwnjak kha hwnkhe, borok kisa jolio ta, buji kha da? Ang jolio, ang kubui borok, bwkha kaham borok jolio. Ani bagwi ang koyek din kisa o kongrai manjak do, program waisa phuru khaimani kongrai manjagwi kisa hai bai hai bai phaiya wngwi tongkha. Hwnkhe thas thaklaiya, thas thaklaiya, Facebook o rwlai tongkho, rwlai tongkho. Baba re, nwng bo Tiprasa, ang bo Tiprasa bwle. Nwng bai personal to, ang to nono baksa to sisi siniya hai se. Ang tamo khai, ani bwkha bahai, sisi siniya hai se. O apon songrok kisa misa sai mano. Hai phano borok 100% sai mana ba. Sabo borokni bwkha bisingo habwi kebo thangwi nai da mankha ba. Baba re, kokthai kaham, rwchapmungni kokthai kaham hwnkhe borokno hamjakma rwo, lama rwo, khakchangma rwo, tongthokma rwo, borokrokno thansa khainani rwo. Bo borok bomo hai rwchapmung rwchap, bini bwkha bahai uansukmung bahai, aborok sudi norok uansukna rwngya. Acting mamang, joto jagano politics mamang, politics mamang hwnwi uansuk tongkha hwnkhe, aborokno thepa kha hwnkhe, bahai khe dopha hamchanai. Je borok rok corruption khainai, corruption khainai choliwi tongo, aborokno khe norok kholobwi tongo. Som chalaijak. Kebo kubuino sanai se kwrwi kha ble, saichung khe sarokno ba humki domki, "Hei, nwng tangai hai khai, tamo amo kunu wngkha hai da?" Baba re, humki dumki bai society development dangno ba. Judi no i hamya khainai borok hamya rang khogwi chanai, he, buino thogwi chanai, borok rok khe bole humki se rwliya. Borok se bo don hwnmani, o ta don chinma rokbo je nukmani. Je bisi soitan, borok tabuk crorepoti. Nai nai ta chini Tiprasa ADC gana rok koyekjon tong ble bung sana nangya. Kotor kotor kok sawi nai, borok crorepoti wngthung ta. Jolinani kunu kwrwi ble. Nini dolo, nini uko, nini samungo, nini dophao, nwng je activities tongmani, activities khai tongmani, amorokno se phunuk di. Samni sai sabo bisi kaham samung khai man, borok rokno chubawi man, abo se phunuk laina.